Sige, so we are still in our preaching series, no? The mini-series, Understanding the Biblical Symbols of Christmas. No, so last 2 Sundays ago, gidiscuss ni Pastor Glenn sa first Sunday ang katong Jesus, no, the baby in the manger, no? So nasabtan nato dito kung unsa ka importante ang baby in the manger sa celebration nato karon, no? Because the celebration, the Christmas, no, itself, the holiday, the Christmas is all about the baby in the manger, no? So dili ta motuan ng mga igsoon ang madungog na to sa mga post sa Facebook, mabasa nimo or kana madungog nimo sa imong mga silingan nga diga celebrate og Christmas, no, nga moingon sila nga kanang Christmas kay celebration man na sa mga pagano, no, mga pagan daw. No, di ta motuan ng mga igsoon because we are followers of Jesus. Amen ba? Now, we are followers of Jesus, so we celebrate Christmas because we know na all throughout the year, mga igsoon, no, sa secular world, all throughout the year, only December, the month of December, nga ang name ni Jesus is highly glorified. That's why, if you don't celebrate Christmas, so asa ka mag-celebrate nga ang name ni Jesus highly glorified? No? Na ba? Na by other month except sa December? No, nga makaingon ka nga, grabe gyud kani nga bulan ang pangalan ni Jesus mo gyud gituboy gyud og maayo, which is only in December, no, month of December. So that's why we Christians nagabilib gyud ana, no, nga ang Christmas is all for Jesus, no? It's all for Jesus. Celebration for Christmas. And also sa second Sunday gidiscuss ni Brother Carl no unsa day ang significance sa Christmas lights, no, kung makakita tag Christmas lights igsoon, no, ma-remind ka, no, ang gugma ni Jesus para sa to, ang kahayag ni Jesus para sa to, ano nga moy naggiya, no, sa katawhan niya pabalik sa iya, no. And even gani nga ang Christmas lights mapoy murag icon ba nga nag-represent atong star nga gi-follow sa mga magi's nga nag-lead sa ila padulong didto kang Jesus, which is Christmas lights symbolize, no, nga mo nay muhatag og kahayag sa mangitngit, no, or kangitngit nga sa kinabuhi, no. So in short, so that's why karon mo proceed ta sa to ang ikatulo nga topic, og which is mo ni ang culmination, no, sa preaching series, mini series na to nga Understanding the Biblical Symbols of Christmas. So ang ikatulo, ang title ani is The Christmas Gifts, no. So mo na to ang i-learn karon mga igsoon, no, brothers and sisters in Christ, no. Unsa day ang kaning significance during sa kaning December nganong hilig jud kayo manghatag og gifts. Nagi koy nakita grabe kayo, no, na bless po ko ba bag-o nag-viral kato si TJ Monterde og si KZ, no, tandingan yang asawa silang duha. Nagpa Christmas party silang grupo sa band nila, sa ilang production team. Tapos grabe kayo, mga 40 siguro to ka book ilang staff. Gihatagan nila 100K tanan, no? Imagine na 100K 40 so 4 million na 'yon. Inana ka generous, inana ka galante, no? Ang ilang gi-offer sila mga staff. So nganong wala to nila gihatag sa September, sa November, no? Sa December nila gihatag because this month is the month of or the season of giving. No? So mo na tong i-discuss karon nganong unsay significance sa Christmas gifts or ang giving of gifts during sa time of Christmas or the season of giving, no? So anchor verse nato ana, no? Let's proceed. Makita siya sa Luke chapter 2 verses 9 to 12. Actually nabasa na ni Brother Carl last Sunday, but atuan ning agian because mo man diri man ta magkuha, no, og reference nato. In verse 9, after they had heard the king, they went on their way. And the star they had seen when it rose went ahead of them until it stopped over the place where the child was. So moto katong guiding star, the Star of David, no? In verse 10, when they saw the star, they were overjoyed. In verse 11, on coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshiped him. They opened their treasures and presented him with gifts of gold, frankincense, and myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their country by another route, no? So mo ni ang ato ang anchor verse karon, no? So dira gibasihan nganong ang mga Christians during sa Christmas celebration is nagahatag ta og gifts, no? So wala na to
wala ta nagakuha og reference sa secular na katong ilang ginaingon nga sa Tornilla, Sol Invictus no nga celebration daw no. Dili man amo tong gi-celebrate, si Jesus mo tong gi-celebrate. So dili ta magbase mga igsoon no. So during sa time ni Jesus no pagkahimugso niya, the baby in the manger, na itulo ka magi, the wise men, ning approach sila tuman nila kung unsa tong nasa propesiya no giadto nila tong the new king no which is si Jesus ug mo to nagpresent sila og gifts which is gold, frankincense and myrrh. So gold represent no mo ni actually kaninga gifts nila is mura po ni kuan ba kanang foreshadowing no sa identity ni Jesus ug unsay mahitabo kang Jesus in the future. So ang gold nagrepresent siya kingship ni Jesus no nga he is held the new king of Jerusalem no. And ikaduwa is frankincense which is katong insinso nga gina-offer which is symbolize the deity of Jesus nga si Jesus God gud siya no he is God. And ikatulo katong myrrh which is mo ni ang ginagamit pang imbalsamo sa ilahang time no nga nagrepresent sa mortality ni Jesus which is si Jesus he is 100% man and 100% God no he is fully human and fully God. So, moto, natay tulo ka reason nga to ang tukion karon why we give gifts, no? So these are the three reason or biblical reasons why we give gifts. So kung muhatag kag gasa mga igsoon or regalo sa imuang minahal sa kinabuhi, mga inanak nimo or imuang ginikanan, muhatag kag regalo mga igsoon. Mao ni ang ato ang murag kibali basihan nato ba? Nganong muhatag ta, no? These are the biblical reasons. No? So first is innate capability. So this is the first reason. Nganong muhatag ta? Because natay innate capability. Sa tuang sulod mga igsoon, we are designed by God, no? Nga nagyud tay kanang tinguha nga muhatag, no? Christians or unbelievers have the capability to give because God created us in His image and likeness. No, we are created by God in His image and likeness. That's why we have this urge sa tuwang sulod nga nindot sa feeling nga muhatag tan. Yes, nindot sa feeling nga makadawat ka, di ba? Amen ba? No, nga nakay madawatan nga regalo, no? Karon nga season. Pero you know what mga igsoon, if you are in that position already, nga ikaw na ang muhatag, mas nindot day siya nga feeling. No? Mas nindot day siya. Sa imong kasing-kasing because you are fulfilling no what God designed for you. No, gidesign ka ni Lord to become a generous being. Nga muhatag ka. Now in Genesis 1:27 says here, so God created mankind in His own image, in the image of God, He created them. Igsoon, whether unbeliever no or Christian, whether baptized ka sa Holy Spirit or dili ka baptized sa Holy Spirit, igsoon, or whether you have the gifts, no? You know what? Kaning generosity, innate na ni sa tua. Dili nimo kailangan mabaptize sa Holy Spirit para makabalo ka muhatag. Igsoon. Giving gifts is designed by God sa imuha. That's why it's so good, no? It's so fulfilling sa imuhang sulod the moment nga muhatag ka. So, let us always remember mga igsoon, no, brothers and sisters in Christ, every time muhatag ta, we are fulfilling the design of God for all of us, for mankind. No? So mo nay mo defeat sa idea no nga adi na lang ko muhatag kay basig di niya ma-appreciate, no? Mo nay mo defeat sa kaning misconception ba nga pag muhatag ka dili ma-appreciate sa tao, pag muhatag ka kanang dili niya baliwalaon lang because you know what, when you give you don't ask for things in return. No? Wala na kay murag pakiana ba kung unsay reaction sa tao because out of the abundance of your heart, no, you give it. No, it's not out of compulsion. No? When we give gifts, we are reflecting God's identity and manifesting God's original design for us, a generous being. No? So kung muhatag do ta og gasa o regalo, we are reflecting God's identity and manifesting God's original design for us, which is a generous being. So mo din nato ang gina-show no, sa mga tao nga atong ginahatagan igsoon. You are reflecting God's identity. No? Because you are designed by God.
no, in His image and likeness. No, so gingon pa diri in James 1:17. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. So that is the reality, mga igsoon. Every good gifts, everything ay mong madawatan, igsoon, it comes from God. So that's why, nganong nindot kaayo nga muhatag, mga igsoon, because you are being, no, mura ka gigamit sa Ginoo as an agent, no, of generosity. Actually, kanay imong paghatag igsoon sa imong isig kaingon or sa imong minahal sa kinabuhi. Actually, it's not just because you love them or because gikan sa imong hinaguan. Actually, who provided that? No? Everything ay imong gihatag igsoon, who provided that? If you acknowledge that God is the source of everything that you have, then God provided that. That gift nga imong ihatag, no, kanang blessing nga imong ihatag, it comes from God. That's why when we give, no, we are reflecting, no, God's identity and manifesting God's original design. Because everything, every blessing comes from God. No? So, things to note. Everyone has the ability to give as God created us to be like Him. No? So, take note of that. Nung kitang tanan, now everyone has the ability to give as God created us to be like Him. No? So kitang tanan gidesign ni Lord to be like Him. So that's why we have this ability. We have this capability, no, to give. Ikaduha, no, nato ang hinumduman. Every good thing that we possess comes from the generous hands of God. No? So tanan nga naata igsoon gikan sa Dios. Tanang maayo. So kung naay dili maayo, meaning di nagikan sa Ginoo. Amen ba, mga igsoon? No? So mga sakit, mga sakuna, no? mga dili maayong butang ang mahitabo sa imong kinabuhi. Ayaw pasanginli si Lord. Kaya ang gingon sa pulong sa Ginoo, every good gifts, everything that is good, everything that is pleasing, it comes from the hands of God, from the generous hands of God. So that's why, no, si Lord atong pasanginlan pag nay maayong butang na mahitabo sa tuwa. Kung naay dili maayong butang, siguro imong kaugalingon or silingan, no? No? So everything that is good and pleasing, no, it comes from God. Katulong ato ang hinumduman, generosity is a decision to make, not out of compulsion, but as a response to God's original design for mankind. No, ang generosity daw, decision na siya igsoon nga imong buhaton igsoon. No, dili ka kanang tulakon ka ba nga hatag na dra, uy kidato bitaw ka. No, pangatag pud bi, ano ginana god. No, dili siya inana. Mo ginang ako personally, no, share lang po na ako. Di kay ko ganahan mo hatag pag pangayuan ko. Di na sila mangayo. No? Kay naman ko'y ma-feel nimo ba nga pag nay mangayo, murag maka-feel ka nga murag mapugos bitaw ka, which is dili na siya pure. No? Na may nana nga feeling. So, nindot gyud nga mohatag nga kanang dili siya out of pinugos bitaw, but out of the abundance of the heart. No? Nga si imong sulod yun ba kinailadman sa imong kasing-kasing nga nihatag ka kay tungod gusto nimo, dili kay tungod gipugos ka. And that is your response, no, to God's original design. And let's proceed, no? Let's jump into the second point, no, or the second reason nganong muhatag ta, no, o nganong nagahatag ta og kaning regalo, no, during sa Christmas. Si kaduhang reason is exercise generosity. So na-learn na to ganina, mga igsoon, that we have this ability, we have this capability to give because we are designed by God to be like that, no, to become to be a generous being. So karon kailangan din na siya i-exercise. Murag imong muscle ba, no? Dili na nimo ma-flex kung di nimo i-exercise. No, ang imong ability to walk kung di ka no, maglisod na ka. No, so it's the same thing sa tuang identity as a generous being. You need to exercise it. So the cure to never-ending greed in the human's heart is giving. So mga igsoon, no? Makita nato karon sa television, sa mga balita, grabe kayo ang corruption gi-expose na gyud sa Ginoo, no, in this season, no, or in this era nato karon sa tuang time, no, gi-expose sa Ginoo ang grabe nga corruption. But you know what? Asa na siya nag-ugat tanan? Because someone or that person choose to have this heart of greediness. No, nga kanang akuon ba? Na pwede unta ihatag pero nangako, ako.
So ang cure day ana mga igsoon, ang tambal ana, ang solusyon ana no sa greed is to give. That's why God designed us to be a generous being, because if dili ka mo function sa imong identity as a generous person, as a generous being, then you will become greedy. No? So the cure to never-ending greed is in the human's heart is giving. So asa na makita, no? Natay reference ana. That's why we call it biblical reason, because wala ta nagastorya diri og something personal lang. But this is biblically aligned, no? Ng mga reasons. So gingon dira in Proverbs 21:26, some people are always greedy for more, but the godly love to give. I want to emphasize, the godly love to give. Brothers and sisters in Christ, no? If you gina-identify na may mong kaugalingon karon, or if you consider yourself as a godly person, no? Then you have this love for giving, no? So giingon pa sa Proverbs, no? Some people are always greedy for more, but the godly love to give. That's why it cures the greediness in our hearts, because once we give, no? Katong desire nimo nga mo kuha pa kag more and more and more and more, ma-defeat na siya. Kaya nga no, mahatag naman nimo siya. No? So sabtan ba nato mga igsoon? Amen ba? No? So mo day na ang lunas, no. So karon nabalaan man nato na, so natay mga higala no nga sige gusto kay magsigig ako angkon no. Then advice na nato sila, no. Learn to give. Because the moment that you will learn to give, then you will defeat the greed in your heart, no? When we see someone in need of something, if we are capable of providing the need, our first response should be to give, no? So kung natay makita mga igsoon, no, nga mga kahigalaan nato, or ato ang mga silingan, no, or imo ang mga paryente, ginikanan, no, kabalo ka nga nagkinahanglan sila inani. Imong first response, ang imong first nga buhaton igsoon, dili lang nga iampo sila. Yes, it's so good, no, nga iampo sila. But if you are capable to give, then do it. You give. No? Gingon pa diri in James chapter 2 verses 15 to 16. If a brother or sister is poorly clothed and lacking in daily food, no, kung nado ka igsoon or kanang kaila nimo, no, nga kay kita nimo nga ang sanina gisi-gisi na, no, dili na okay, no, kabalo ka nga daan na jud kayo, and lacking in daily food, nang wala na day kalanon, and one of you says to them, go in peace, be warmed and be filled, no, nga gingon nga go in peace, no, murag gi-encourage lang ba, no, sabta nato ang scenario nga nakita nimo nga naglisod na siya sa iyang kinabuhi niya, imo lang gi-encourage. Now, gingon diri sa pulong sa Ginoo, without giving them the things needed for the body, what good is that? So also faith by itself, if it does not have works, is dead, igsoon. No, that's the word of God. No? Nga kung nado tay makita nga person nga nagkinahanglan, tapos igo lang nato sila i-encourage. No, nga kaya ra kay nimo na brad. Makasugako day, laban lang. Ana lang no? Imo ang iingon, tapos dili ka mo provide, then what good is that? Unsa day pulos? No? Unsay kapuslanan? If nag-encourage kag someone pero wala kay action ba? No? Kabalo ka nga in need siya na. Kabalo pag kasi mong kaugalingon nga capable ka. Na kay mga sanina nga di na nimo magamit, or na kay spare nga mga pagkaon para sa pang Noche Buena, no? Nga mahanda nila sa Noche Buena, then do it. Then give. No? Because the moment that you will give, igsoon, no? We are exercising our generosity. It's like faith. Imong faith, igsoon, dili siya mahimong tinuod kung dili na makita. No, naginay result, igsoon. No, na siya result. Imong faith na result, na action. No? So things to note. First, when we exercise generosity, we are defeating the sin of greed, which is the love of money. No, so the moment nga i-exercise na nato atong generosity, no, ang paghatag igsoon, no, ang pagiging generous sa matag usa nato, then we are defeating the sin of greed, no? Apil sa 7 deadly sins, which is the love of money. Dili mali nga magkaroon kag kwarta igsoon, pero ang mahimo kang mahigugma sa kwarta, mo na ang mahimong mali, no? Kay ngano,
ang kwarta, no, ang money is a terrible master, no? But it is an obedient slave. So ana ba kung ang kwarta mahimong master sa imong kinabuhi igsoon, din dira na nga mo na magdikta sa imo na mahimo na kang greedy. No, ikaduha nga ato ang inote, our faith in God is being displayed when we give to those in need without expecting any favor or anything in return. No, so dira na to na mapakita, no, atong faith dira sa Dios, no, ma-display na to na even sa manang grabe kayo makabless ba, no, labaw na pag na unbeliever tapos masulod sa kaning community sa mga believers, grabe sila mabless. Kaya nga no, makita nila labaw na itong mga tinuod yun nga naga-follow yun kang Jesus, they are very generous, no, they are very thoughtful, no, sa ilang mga isig kaigsunan, no. So isa na sa muhatag pod og open door sa mga unbelievers nga moduol sila kang Kristo. Because gusto nila ng inana nga klase nga community nga magtinabangay, no, nga generous sa matag usa, no. So mo na to ang nindot, no, nga i-practice mga igsoon, because by that, no, we are displaying our faith in God, no. Ginapakita nato ang atong pagtuo dira sa tuang Dios. So let's proceed sa pinakalas na to nga reason, no. The third reason, the biblical reason, nganong muhatag man ta? Nganong muhatag man ta og regalo igsoon, no? Katulo, because we have all that we need. Naana daw sa imuha ang tanan, nasa iyo na ang lahat, no? Kakuan man ang kanta. No? Naana daw sa imuha ang tanan. So unsa na siya? Unsa nang naa sa kuha, no? Nga mo na gyud ni ang tanan. No, a person can only give when he has what he truly needs. No, ang tao daw makahatag lang siya kung naa sa iya ang iyang gikinahanglan, ang tinuod niyang gikinahanglan. We cannot give what we don't have. Yes, that's true. So mo paghatag og butang nga wala manggaling ka sa imong kaugalingon, no? In Isaiah 9:6, no? Isaiah chapter 9 verse 6. Gingon diri, for unto us a child is born. Who is this? It's Jesus, the baby in the manger. Unto us a son is given, and the government will be upon his shoulders. And his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. So mo dinig soon. Ngano ding able ta makahatag? Ngano ding able ta mohatag? Because nana sa tuwa ang pinakabutang nga gikinahanglan sa katawan, which is si Jesus. No? Any material things nga imong gipossess igsoon. Any material things nga able nimo ihatag sa imong isig ka tao, no? That's just an add-on, no? Add-on na lang ba sa blessing nga naa ka. Because material things that we possess igsoon, no? Dili nimo na makumpara sa salvation nga naa sa imong kasing-kasing. That's why we are able to give. Because those material things, these are just murag kibali, sobra na sa imong kinabuhi. Nag-awas na ang panalangin sa imong kinabuhi. Because ang pinaka the best nga panalangin, nga blessing, nga gift nga naa sa tao is to receive the Lord Jesus Christ. To receive the baby in the manger. No? So, gifts naman itong istoryahan, brad, pero nahulog naman gihapon gospel. Yes, that's true. Because Christmas is all about Jesus. Christmas is all about Jesus. It's not about you. It's not about you giving gifts. It's not about us receiving gifts. It's not about us nga maghatag og bonus, no, sa mga tao nga imong empleyado or maka-receive kag 13th month. Yes, Lord, salamat kay sa 13th month, bless sa bonus. But no, it's all about Jesus. No? Far above any gift we can give or anything we might receive in this season, Jesus is the best thing that we can give and should receive in this holy season. You know what is so amazing ba? Kay sa US, grabe na yung kinay-karampant dito, no? Nga di na nila ginatawag og Christmas, no? Ginatawag na nila Happy Holidays. Happy Holidays. Kay pag moingon kag Christmas, ma-offend ang mga kaigsunon nga Muslim, ma-offend ang mga other religion. Kay Christmas gani, Christ gyud, no? Si Christ gyud. So, gi-defeat na nila nga murag ilan na nilang giilisdan na holiday. Pero we all know, holiday meaning holiday. So meaning kang Jesus gyapon, no? Kang Jesus ra gyapon paingon. Nya napay gibuhat sa secular world nga gilisdan nila X ang Christ, gihimo nilang Xmas.
But you know what? Ang X stands in the Greek word, no? It's about Christ. No? Naana siya sa Xtus. No? Christus ang meaning ng X. So actually, when you say Merry Xmas, you're still saying Merry Christmas. So mo na ginabuhat sa secular world, but they can never defeat the meaning of Christmas. They can never remove Jesus in the holiday season. No? So far above any gift that we can give or anything that we might receive, no? Jesus is the best thing. Si Jesus, ang pinaka-the best nga imong mahatag. O kung wala pa nimo na-receive si Jesus, siya ang pinaka-the best nga imong madawatan karong Christmas season igsoon. No? Asa na siya makita, no? Nagyapon tayo referensya na in John 1:12. But as many as receive him, to them he gave them the right to become children of God, to those who believe in his name. You know what, igsoon? The moment that you receive Jesus in your heart, no? Personally, with all sincerity in your heart, God has welcomed you into his kingdom. No? God has adopted you into his kingdom, and you become the heirs, no, in the kingdom of God. Ikaw na ang manununod, no, sa gingarian sa Dios. You belong to the kingdom if you receive Jesus. No, so in this season, mga igsoon, no, let us be encouraged, no, and let us be bold. Na magkaroon taog strength and boldness and courage to share the love of Jesus to our families. To share the love of Christ to the people surrounding us, labo na sa itong mga loved ones. No? So if na opportunity mga igsoon, no, nga magkaroon mong salo-salo, Noche Buena, then God is encouraging you. Stand up for your faith. No? Make the step. No? Buhata igsoon. Sugdi sa pagampo nga ingnan mo wala nyo na andan nga mag Noche Buena, ditsura habhab kaon, no? Then make it, no? As a tradition, as a culture sa inyong family, nga magampo mo, magpasalamat mo for all throughout the years, all throughout the year, no? Nga for the 365 days, no, sa isa ka tuig, mga panalangin, you count your blessings, no? Mag-sharing mo sa inyong family unsa mga panalangin ninyong na-receive, and you thank the Lord, no? Start by that. And if you have the boldness to speak, no, nga mo evangelize, mo share sa gospel, then do it. Because that is the very best gift that you can give to your family, igsoon, far above any material possessions that you can give. No? Because everything that you need, you already have, and that is Jesus. No? So things to note, Jesus is the reason for the season. The best thing we can give in this season is to share the love of Christ. Yes, that's true. No? The very best thing that you can give, no, is to share the love of Christ. Kadua, if we can share Christ's love to our loved ones and they will receive the message, then there will be more citizens to be welcomed in the kingdom of God. Wow. Pwede ba nato palakpakan ng ginawa na? No? That is so amazing. Nga ang Christmas celebration nyo, dili mapuno og inom, no? Nag-away na dira, nagbinuklanay na, no? Nag-wild na, kinangahubog. But during sa Christmas season, no, sa inyong celebration, no, si Jesus ang iyang pangalan ang na tuboy ba, no, na-glorify, no? I hope you desire it. I hope you are encouraged today. No, so word to remember, giving gifts in this Christmas season allows us to reflect on God's original design for mankind. No? Let us always remember, no, nga ang paghatag nato og mga gasa, no, mga regalo karon nga season igsoon, no? It's reflecting God's original design to us, no? Which is to give. Exercising generosity and sharing the gospel in this season of giving is the best thing we can do as followers of Jesus Christ. Amen ba tana mga igsoon? No? So I urge everyone, let's stand.